Odyn. Noswaith dda. Gai ofyn cyn croesawu pawb i chi droi bant eich radio neu dyledu mor ddiddorol yw rhyw sgwrs dyledu yn y radio wy'n i clywed ar hyn o bryd. Felly, os newch chi ysgrifenwch yn dda, na fe, wneud yn siŵr bod bod eich ci neu'ch cath yn dawel hefyd, falle. Mae croeso mawr i chi gyd i'r sgwrs heno. Hyfryd gweld cynifer wedi dod. Ymddiheuriadau gan ambell un, Elin Edwards a Hugh Gruffydd sydd ar yn bwrdd ni yn anffodus methu bod. Sioned Hughes, Elin Jones hefyd wedi dweud bod nhw'n methu dod. Ond yn awyddus iawn bod y sgwrs yn cael ei recordio, fel bod modd iddyn nhw weld. Felly os yw popeth yn iawn gyda chi gyd, mae'r sgwrs yma yn cael ei recordio fel bod hi ar gael i bawb nes ymlaen ar y we. Wel, diolch yn fawr iawn, Athro, Elin Haf, Gruffydd Jones. Wy'n hoffi'r cyfenw sydd gyda ti. Wrth gwrs, mae yna ferch i mi a chyfenw debyg. Sorry. Ond na, diolch yn fawr iawn i ti am fodlon i dod. I chi gyd mae'n siŵr yn gyfarwydd ag Elin. Mae'n gyfarwyddwr canolfan uwchraddodiad Cymraeg a Cheltedd yn Aberystwyth yn arbenigo ar ieithoedd lleiafrifol, cymdeithaseg iaith, polisi iaith a chynllunio. Wedi bod ers 20 mlynedd yn arwen prosiectau rhyngwladol a chyfarwyddo gwaith Mercator hefyd. Wedi phenodi i grŵp arbenigwyr Siarter Ewropeaidd ieithoedd rhanbarthol a lleiafrifol. A wnawn ni profiad mwy na neb ohono ni a neb yng Nghymru bosib iawn ar faterion sy'n ymwneud â ieithoedd bach Ewrop. Felly croeso mawr i ti ato ni heno. I ni gyd yn edrych ymlaen yn fawr at glywed ar hyn sydd gyda ti i ddweud am Wlad y Basg a chymunedau Basgeg. Mi'n cofio pan o'n i wedi dechrau yn Abertawe yn y brifysgol yn gynnar yn y 90au. Mynd nôl daro rhyw 25-30 o flynyddoedd. A cael ein nghyfreiddio yn llwyr pan eithon ni ar daith astudio mewn gwirionedd i Wlad y Basg a gweld y cyfan oedd yn digwydd yno mewn gwahanol rannau o'r wlad. Ac yn y Llywodraeth, Basgeg i oedolion, papur Basgeg, dyddiol Basgeg ac yn y blaen. Hollol ryfeddol y byd hwnnw, a meddwl cynlleied oedd yn cael ei wneud yng Nghymru a cymaint oedd angen i ni efelychu yr hyn oedd yn digwydd yng Wlad y Basged. Ond mae Elin wedi arbenigo ar hynny ac yn siarad Basgeg yn rhugl hefyd. Yn arbennig iawn. Felly croeso mawr i ti, Elin, ato ni'n plith ac i ni gyd yn edrych ymlaen. Os gallwn ni ofyn cwestiynau ar y diwedd, falle, beth gorau, i ti roi dy gyflwyniad a wedyn bydd y llawr ar agor i greu cwestiynau, os wyt ti'n fodlon gwneud. Sain yn fach iawn. Ydy, wyna bydd yn bod. Ydy'r sain yn iawn? Mae genna i lais mawr, beth bynnag. Dwi'n tueddu i godi fy llais, felly... Diolch. Croeso mawr i ti ato ni, yr athro Elin Haf, Gruffydd Jones. Diolch. Cyn i Elin ddechrau heini, gai ofyn y garedig i bawb arall ddiffodd eu meic nhw, achos mae'n gwneud y sain yn well wedyn gan yr un sy'n llefaru. Felly, wneud pawb arall ddiffodd eu meic, os gwelwch chi'n dda. Ac falch iawn o dy weld ti, Elin. Diolch Eifion am hynny. Fi'n gweld bod ambell un heb ddiffodd, fy'n yn ei misg. Felly, oeddech chi'n deall wedi'i wneud? Wyt ti'n gwerthu rhywbeth am y mute yn dod i fyny fi'n credu. A deud y gwir, dwi'n meddwl bod fi'n gallu taro'r mute i bobl ar bobl eraill, felly
os byddai'n gweld bod na sŵn yn dod, na i drio diffodd y meic. Falle bod Dylan hefyd yn medru gwneud. Wel, gai gychwyn drwy ddiolch yn fawr iawn i chi am y gwahoddiad i gael dod i siarad heno. Mae'n ddrwg gen i os fydd yn llygidi yn symud o gwmpas y sgrin, oherwydd dwi'n gweithio fel sawl sgrin a mae rhaid i fi ganolbwyntio'n iawn bod fi'n edrych ar y sgrin lle mae'r camera ynde. Mae'n hyfryd cael bod yma a gweld nifer o wynebau cyfarwydd a diolch am y cyflwyniad caredig yn fyna. Fyswn i'n dweud bod fi'n dal i ddysgu Basgeg, ynde? Mae'n rhywbeth sydd wedi tanio yna fi ers degawdau bellach. A mae'n wreiddiau fo, mae gwreiddiau niddordeb i yng Wlad y Basg yn deillio o fy magwraeth i yng Ngogledd Ddwyrain Cymru, yn Rheffynon a mynd i'r ysgol gynradd yn fanna a mynd i'r ysgol uwchradd yn Llanclwyd. A'r ymwybyddiaeth drwy aelodau'n nheulu fi oedd yn byw mewn ardaloedd eraill ar hyd y gogledd, a bod yn ymwybodol iawn o oed cynnar ynglyn â beth fydde rwy'n i alw'n socio-ieithyddiaeth, ynde? Ac wrth gwrs yn yr ysgol ac yn yr ysgol uwchradd yn enwedig, mi nes i gymryd diddordeb mewn ieithoedd a Ffrangeg, Lladin ac Eidaleg oedd yr hyn oedd ar gynnig yng Llanclwyd. Ac fel rhan o'n gwersi Ffrangeg ni hefyd, mi oedden ni'n ffodus iawn o'n hathrawon ac mi gawson ni'n cyflwyno i ieithoedd fel i amrywiadau o Ladin diweddar, ddydwn ni, neu'r ieithoedd Romawns. Mi gafon ni'n cyflwyno i Gatalaneg, i Occitaneg ac yn y blaen, a dwi hefyd yn cofio cyfeiriad at yr iaith Basgeg yn y cyfnod hwnnw. A wedyn, go iawn, mi nes i gydio ynddi pan nes i'r brifysgol a threulio cyfnod dramor yn Ffrainc ac yn Sbaen a phenderfynu, wel, y ffordd ymlaen i fi ydy dysgu Basgeg mwyn gallu gweld sefyllfa'r Gymraeg yn gliriach. Achos da ni'n gwybod hefyd, a mae hyn yn rhywbeth sydd dal yn wir, dwi'n meddwl, ymysg yn pobl ifanc ni, weithiau mae'r galon a'r sentiment yn dweud rhywbeth wrthyn ni, a dyn ni ddim bob tro yn siŵr sut i'w ddadansoddi fo a sut i'w fynegu fo. Ac un o'r pethau sydd wedi bod o gymorth mawr i mi i ddeall fy sentiment, fy nheimladau, fy nghalon, ydy gallu edrych ar yr iaith arall yma, iaith Wlad y Basg, a gweld o chydig bach o bellter beth sy'n digwydd yn fyna, sut mae pobl yn cyfleu beth sy'n digwydd o'i cwmpas nhw'n ieithyddol, a bod y rhesymu o bell yn aml iawn yn caniatáu i ni gael rhesymu ychydig bach mwy oeraidd o bosib ar yn sefyllfa'n hynny, a does na mond peth da yn dod allan o hynny, dwi'n meddwl. Felly dyna bwt o gefndir ynglyn â sut bod fi wedi dod at y sefyllfa yma o fod a diddordeb, cymaint o ddiddordeb yng Wlad y Basg. Dwi anghofio rhannu fy sgrin yn barod, ond dwi'n gobeithio bod fi wedi rhannu'r sgrin gywir yma rwan. Dwi'n gweithio, fel dydwch chi, yng Nghanolfan Uwchafrydiau Cymreig a Cheltaidd, Prifysgol Cymru. A dyn ni ar hyn o bryd yn gweithio hefo dwy brifysgol arall ar brosiect penodol o'r enw BRO, sy'n arolwg sosio-ieithyddol cynhwysfawr o gymunedau Cymraeg cyfoes. A da ni wedi cychwyn ar y gwaith hwnnw drwy ganolbwyntio ar astudiaeth o'r cymunedau hynny yng Nghymru sydd ar dwysedd uwch o siaradwyr. A na i sôn dipyn bach mwy am hynny nes ymlaen. Da ni'n cydweithio fo Coleg Iesu, Prifysgol Rhydychen, a da ni'n cydweithio hefo Prifysgol yr Ucheldiroedd a'r Ynysoedd, University of the Highlands and Islands. Ac wrth i fi weld sut dwi'n mynd i'r sleid nesaf, dwi'n meddwl, dyna ni, ia, dwi'n y sleid nesaf.
Yna, dipyn bach o hanes y cydweithio hwnnw, a pam yn bod ni yn ymwneud â'r maes. Da ni wedi bod yn cydweithio hefo yr Athro Crwchwr o Gilygain, nath arwain y prosiect The Gaelic Crisis in the Vernacular Community yn yr Alban, ac oedd o hefyd wedi bod ynghlwm ac yn arwain prosiect go debyg, prosiect ymchwil go debyg yn Iwerddon gan ganolbwyntio ar Wyddeleg yn y Giltacht. A mi gyhoeddwyd y gwaith hwnnw yn 2007, a wedyn y Gaelic Crisis yn cael ei gyhoeddi yn 2020. Felly, be da ni wedi wneud ar gyfer prosiect Bro ydy yn bod ni wedi defnyddio sgerbwd y fethodoleg honno ar gyfer a'i haddasu hi wrth reswm ar gyfer y cyd-destun Cymreig. Mae'r fethodoleg yn cynnwys sawl elfen, dadansoddiadau, data, dadansoddiadau yn ôl gwahanol oedrannau ac ar lefel yr heina isaf ddim yr isaf un, ond heina isaf o gymdogaethau tua 1,000 i 2,000 o bobl yn byw yn nhw. A da ni hefyd wedi gwneud arolygon cynnwysfawr o ddrws i drws mewn gwahanol rannau o Gymru. Da ni'n argyhoeddiedig fod y fethodoleg yma yn dod â darluniau clir iawn i ni, ac mi fyddwn ni yn cyhoeddi yn gwaith ddiwedd y flwyddyn galendyr hon. Mi da ni wedi cyfrannu rhywfaint at waith y Comisiwn Cymunedau Cymraeg yn ei arolwg cyntaf, gyhoeddwyd ychydig o dan 2 flynedd yn ôl erbyn hyn, ac mae Bro hefyd wedi cyfrannu at ail adroddiad y Comisiwn, yr adroddiad hwnnw sy'n canolbwyntio ar gymunedau o ddwysedd canolig ac is, ac yn dilyn salwch cadeirydd Dr Simon Brooks, mi ydw i fel is-gadeirydd wedi cymryd yr awena yn ystod yr 9 mis dwytha yma, a Simon newydd ddod yn ôl i'r gwaith dechrau'r flwyddyn hon. Felly, mi fydd yna ail adroddiad yn cael ei gyhoeddi cyn bo hir hefyd ar gyfer ail gam y Comisiwn. Fel bydd y Comisiwn yn y pen draw wedi cyflwyno 2 adroddiad sylweddol ar wahanol ardaloedd o wahanol arwyddocad ieithyddol, wel, wahanol ddwysedd, mae'n ddrwg yn ei wneud o wahanol arwyddocad, o wahanol ddwysedd i greu un cyfanwaith yn ogystal ag adroddiadau eraill, un adroddiad ar gynllunio gwlad a thref. Felly, dyna dy'r darlun o ran y math o newidiadau da ni falle'n gweld yn ystod y cyfnod diweddar mae rwan, lle mae yna yn sicr fwy o bwyslais yn cael ei roi efallai gan y gymuned ymchwil ac efallai gan drwy adroddiadau sy'n cael ei comisiynu gan y Llywodraeth. A mae yna sawl adroddiad arall yn does wedi dod cyn adroddiad y Comisiwn Cymunedau Cymraeg. O ran y fethodoleg, a jyst i gloi ar y pwynt yma ar y sleid yma, o ran y fethodoleg sydd wedi datblygu gan Crwchwr o Gilygain a'r tîm a gyrhodden nhw ar waith yn yr Alban, wrth i ganlyniadau cyfrifiad 2022 yn achos yr Alban, oherwydd mi wnaethon nhw ohirio'u cyfrifiad nhw am flwyddyn oherwydd y pandemig. Mi roedd y darogan ystadegol a gyflwynwyd yn y gyfrol yma o fewn 0.3% i ganlyniadau yr cyfrifiad ar gyfer yr iaith yn yr ynysoedd yn yr ynysoedd gorllewinol yn fanna. Felly, o ran sut oedd yr gwaith ymchwil oedd yn cael ei wneud yn 2017 ac wedyn yn cael ei gyhoeddi yn 2020, mi oedden nhw'n agos iawn ati pan ddath i'n amser i adrodd canlyniadau'r cyfrifiad. Yn 2023 oedd yr adrodd yna. Felly, da ni'n gwybod bod cael ymchwil a dadansoddiad trylwyr yn gallu bod o bwys ag o arwyddocad mawr wrth i bolisi gael ei ddatblygu a gobeithio y daw polisi o ganlyniad i hynny hefyd. Dwi'n troi rwan at Basgeg ag at Gatalaneg yn fyr, ynde? Hynny di, da ni'n edrych yn draddodiadol ar
Wlad y Basg ac ar Catalwnia, neu yn sicr ar ardaloedd penodol tu mewn i diriogaetha'r ddwy iaith honno, da ni'n edrych tuag at yr ardaloedd hynny i weld tiriogaethau sy'n rhoi stori iawn lwyddiant i ni, yn dydan? Da ni'n gwybod, da ni'n ymwybodol iawn o sut mae gwybodaeth o'r ddwy iaith wedi cynyddu dros y degawdau diwetha ar ôl marwolaeth Franco ac o'r 80au ymlaen wrth i'r cymunedau ymreolus basio deddfe iaith ag ati. A bod na gryn dipyn o gynnydd wedi bod. A mi na ni edrych yn fwy manwl ar Wlad y Basg yn y funud. Ond mae'r llyfr sydd ar ochr chwith y sleid i fi, L'ús parlat del català, defnydd llafar y Gatalaneg, enw'n tomban decisiw, hynny di yn mynd at gwymp neu at ostyngiad pendant, ynde, i gyfeiriad gostyngiad pendant. Mae yna gynsarn o fewn Catalwnia, o fewn y tiriogaethau lle mae Catalaneg yn cael ei siarad, bod na fwy o bobl yn medru siarad Catalaneg, maen nhw'n ei siarad hi'n llai aml nag oedd cenedlaethau o'i blaenau nhw. Felly mae hwnna yn gonsern. Ac un peth sy'n ddiddorol am y llyfr yna ydy bod na gyfeiriad at Gymru yna fo. Dwi'n meddwl bod ni ar y cyfan fel Cymru, da ni'n dda iawn am edrych yn rhyngwladol, da ni'n dda iawn am edrych tu allan. Mae'r Catalaniaid yn tueddu i fod yn edrych tuag at Quebec, os ydyn nhw eisiau edrych at unrhyw le. Neu maen nhw'n edrych tuag at ieithoedd fel Daneg a Ffinneg ac yn y blaen, ieithoedd sydd yn ieithoedd gwladwriaethau o boblogaethau go debyg neu chydig bach llai na nhw eu hunan. Ond yn y llyfr yma, mae'r awdur yn olrhain yr hyn ddigwyddodd i'r Gymraeg ar ddiwedd y 4edd ganrif ar 15 ac yn edrych ar Gymru fel economi ffyniannus yn y cyfnod hwnnw, lle fuo na gryn dipyn o symud poblogaeth o ganlyniad i'r ffyniant economaidd. Ac felly mae'r llyfr yma yn rhoi dipyn bach o olwg ar Gymru drwy lygaid y Catalaniaid. A'r canfyddiad sydd gan yr awdur ydy bod yna broses go debyg ar droed yng Nghatalwnia ar hyn o bryd, ond fedrwn ni fynd i drafod pa mor gywir ydy o yn ei ddadansoddiad, falle nes ymlaen neu ar gyfle arall. Ac wedyn ar ochr dde'r sgrin, mae yna gyfeiriad at gynhaliwyd yn rhef asbeitia yng Wlad y Basg, yn mynd i glywni chydig bach mwy am asbeitia yn y funud. Cynhadledd oedd wedi threfnu mwyn trafod cymunedau dwysedd uwch mewn cymunedau ieithoedd lleiafrifedig. Ac unwaith eto mae hwn yn gam newydd achos da ni ddim fel arfer wedi bod yn meddwl am Fasgeg ac am Gatalaneg yn y disgwrs yma. Da ni wedi tueddu meddwl am ardaloedd eraill ar gwledydd Celtaidd yn enwedig. A dwi'n meddwl wrth i ni ystyried yr ardaloedd o arwyddocâd ieithyddol dwysedd uwch yn y cyd-destun Cymreig ac yng nghyd-destun yr iaith Basgeg, yna mae'n bwysig bod ni yn meddwl am yr hyn sydd yn gwahanu Catalaneg a Chymraeg oddi wrth y diriogaeth neu'r darlun tiriogaethol yn Iwerddon ac yn yr Alban. Hynny ydi, nid clofannau ieithyddol dwi'n credu sydd gennym ni yng Nghymru ac yng Wlad y Basg, ond yn hytrach elfen o gontinuwm rhwng yr ardaloedd dwysedd uwch, dwysedd canolig a dwysedd is. A dydy'r math yna o berthynas ddaearyddol ieithyddol ddim yn amlygu hun yn Iwerddon nac yn yr Alban. Dwi am fynd â ni jyst chydig bach i gymariaethau demograffig. Dwi'n siŵr yn sicr ar ôl cyflwyniad heini, mae'r llawer iawn o'r bobl o gwmpas y sgrin yn gyfarwydd iawn efo'r hyn sydd ar y sleid yma wrth gwrs. Da ni'n sôn am Wlad y Basg a Chymru yn boblogaethau ac yn diriogaethau, lle mae modd tynnu cymariaethau ystyrlon at rhyw bwynt wrth gwrs. Hynny di, da ni'n edrych ar diriogaeth o ryw 20,000 kilometr sgwar a phoblogaeth gyfoes o ryw chydig dros 2 miliwn. Beth sydd yn
dod yn fwy amlwg wrth i ni edrych dros y cyfnod diwetha, y 20 mlynedd diwetha yma, ydy bod yr canran a'r nifer sy'n siarad Basgeg yng Nghymru a'r canran a'r nifer sy'n siarad Basgeg yng Wlad y Basg a Chymraeg yng Nghymru, mae'n ddrwg gen i, bod ni'n dechrau gwyro i ffwrdd o'n gilydd a bod y bwlch rhwng gwybodaeth o'r ddwy iaith yn dechrau amlygu hun yn fwy ac yn fwy. Chydig o ystadegau bras yn fanna, ond awn ni nesaf i edrych ar y dabl bach sy'n dangos sut mae hyn yn newid dros amser. Mae'r ddau dabl yma'n dangos y niferoedd yn ôl y cyfrifiad ar gyfer Cymru ac felly ar gyfer y Gymraeg, felly wedi gyfyngu ar gyfer i Gymru. Da ni wrth gyfru nifer y rhai sy'n siarad Cymraeg yn cynnwys bobl o 2 oed i fyny. Ar gyfer ffigurau mewn oren yng Wlad y Basg, dim ond ffigurau cymuned ymreolus Wlad y Basg sydd ar y sleid benodol yma, a hefyd y boblogaeth sydd yn 1 ar 15 ac yn hyn. Felly mae yna gryn wahaniaeth yn dechrau datblygu yn does. Ac mi welwn ni o'r sleid nesaf bod, 2 beth mewn gwirionedd, sef i ddechrau bod nhw yn cyfru i poblogaeth yn ôl iaith ag ati. Maen nhw'n cyfru i poblogaeth bob 5 mlynedd yn hytrach na bob degawd. Ac mae hynny wedyn yn caniatáu iddyn nhw wirio'u taflwybr yn llawer iawn mwy cyson na be da ni'n wneud. Falle bod hwnna'n arwydd o faint o adnoddau maen nhw'n rhoi fewn i'r broses o normaleiddio iaith nhw ac i gael y data sylfaenol yn ogystal â data ehangach yn ei le yn gyson a'i fonitro fo. Ac wedyn yr ail beth welwn ni ydy wrth i ni ychwanegu at y 680 o filoedd sy'n siarad yr iaith yn y 2 sir, yn y 2 sir sydd yn rhan o gymuned ymreolus Gwlad y Basg. Da ni'n gallu ychwanegu yr niferoedd sy'n siarad yr iaith yn Nafar ac yng ngogledd Gwlad y Basg yn Ffrainc, a da ni'n dod at niferoedd chydig bach yn uwch sy'n dod â ni hyd at 800,000 o bobl. Mi welwch chi hefyd bod na gategori arall, sef yr Basgo-Hablantes Passivos yn y Sbaeneg, sef yr rhai sy'n deall yr iaith ond nid yn ei siarad hi. Da ni'n gwybod hefyd bod y data yma gennym ni drwy'r cyfrifiad hefyd, ac os ydyn ni yn ychwanegu'r niferoedd yma at y cyfrifiad, da ni'n gallu cyrraedd ymhell, chydig bach dros 700,000. Felly mae yna bron i o gwmpas rhyw 200,000 o bobl sy'n nodi yn y cyfrifiad hefyd i bod nhw'n deall Cymraeg llafar ond bod nhw ddim yn siarad nac efo sgiliau eraill yn yr iaith. Felly dyna sut maen nhw'n cyfleu i poblogaeth ac wedyn wrth gwrs o ganlyniad i gynnwys y bobl yma yn ei siartiau, mae yn achos cymuned ymreolus Gwlad y Basg, mae canran y boblogaeth sydd ddim yn deall Basgeg o gwbl nac yn gallu siarad Basgeg wrth gwrs yn mynd yn ganran llai yn dydy na dim ond cyfeirio bob amser at niferoedd sy'n medru siarad fel da ni yn tueddu i wneud. Mi welwch chi fod y canrannau yn wahanol yng Wlad y Basg yn Ffrainc, lle mae Ffrangeg yn dominyddu ac wedyn yn Nafar, lle mae Sbaeneg yn dominyddu. Mae yna un rheswm clir iawn pan bod y cynnydd yma wedi wneud yng Wlad y Basg a ddim yng Nghymru. Mae gen i siart yn fama sy'n dangos sut mae'r model cyfrwng wedi datblygu y maes addysg dros y 20 mlynedd diwethaf yma i bob pwrpas. Da ni'n cychwyn ar ddechrau'r 80au hefo llai na 15% mewn model cyfrwng Basgeg, sef y llinell werdd ar y graff. A'r llinell las ar y top ydy y rhai sydd mewn cyfrwng Sbaeneg yn bennaf ond Basgeg fel
pwnc, ac mi welwch chi bod y ddwy linell yna jyst wedi croesi gilydd tu Athro y ganrif o ran canrannau, wrth gwrs mae hyn yn hytrach na niferoedd yn y boblogaeth, a mae'r graff yma yn cyfeirio at bob math o ganolfannau addysg ag eithrio prifysgolion. Ac os ydyn ni yn edrych ar ysgolion addysg statudol yn unig, yna mae'r canran yn mynd, mae'r canran yn codi eto ac yn gallu cyrraedd yn ôl pa fath o ysgolion da chi'n rhoi yn yr diffiniad, mae'n gallu cyrraedd 94%. Felly mae'r cynnydd wedi bod yn syfrdanol. Mae gen i graff, ond dwi ddim wedi cynnwys y graff yma yn y cyflwyniad yma, sy'n dangos i ni beth sydd wedi digwydd i niferoedd plant a'r disgyblion mewn addysg cyfrwng Cymraeg, addysg cyfrwng Saesneg ac addysg dwyieithog dros y 20 mlynedd diwethaf yma. Allai, does am angen graff a deud y gwir i ddangos beth sydd wedi digwydd. Mae mwy neu lai yn llinell fflat pan mae'n dod i nifer y plant sy'n mewn addysg cyfrwng Cymraeg dros yr 20 mlynedd diwethaf. Mae nifer y plant sy'n mewn, neu'r disgyblion mae'n ddrwg yn ei ddeud, sy'n mewn addysg cyfrwng Saesneg wedi gostwng o ryw 6%, a mae yna gynnydd wedi bod o'r tua'r un faint yn nifer y disgyblion sy'n mewn ysgolion model dwyieithog. Felly, yn fras, dros yr 20 mlynedd diwethaf yma, does fawr o newid wedi bod yn achos ni. A mae yna resymau dros hynny, a falle allan ni siarad am hynny nes ymlaen, ond dyn ni'n gallu gweld bod yna draws newidiad wedi bod yn y gymuned ymreolus, lle mae 340 o filoedd o bobl ifanc a phlant mewn addysg ac mae ymhell i mewn i'r 80% yn cael addysg cyfrwng Basgeg erbyn hyn. Felly mae hwnna'n dra gwahanol i lle da ni arni. Dwi wedi cyfeirio at rai pethau ynglyn â'r gwahaniaethau sylfaenol. Un o'r gwahaniaethau sylfaenol sy'n rhaid i ni gofio bob amser ydy bod na dair diriogaeth weinyddol yng Wlad y Basg. Y gogledd yn Ffrainc, lle dydy'r iaith ddim yn swyddogol o gwbl, y gymuned ymreolus yn Nafar, lle mae'r iaith yn swyddogol mewn rhan o'r diriogaeth, ac wedyn y gymuned ymreolus yng Wlad y Basg, lle mae'r iaith yn swyddogol. Ac mae rhaid i'r Basgiaid hefyd, wrth iddyn nhw edrych ar y darlun Cymreig, mae gofyn iddyn nhw gofio pethau sylfaenol iawn am y ffordd ydyn ni'n trefnu ein cyfrifoldebau ar lefelau gwahanol o lywodraeth. Enghraifft, dwi'n meddwl bod o'n un o'r rhagdybiaethau mae pobl o'r tu allan yn ei wneud yn gyson iawn, ydy maen nhw'n meddwl na mae Llywodraeth Cymru sy'n gyfrifol am addysg a dyna ni, ynde? Dydyn nhw ddim yn deall yn aml iawn fod cyfrifoldeb statudol, fel y gwyddo'n ni gyd yn iawn o gwmpas y sgrin yma'n hyn, bod cyfrifoldeb statudol ar awdurdodau lleol ar gyfer addysg, ynde? Ac mae'n gwestiwn yn dydy ynglyn â beth sydd wedi digwydd i ni fel gwlad gyfan dros 5 mlynedd ar 20 diwethaf yma. Achos i bobl o'r tu allan, mae'n edrych yn hirt bost yn dydy bod ni ddim wedi gallu rhoi trefn gall ar yn system addysg, oherwydd yn bennaf bod nhw'n meddwl mai ar y lefel Llywodraeth Cymru mae'r cyfrifoldeb yna yn gorwedd yn unig, a da ni'n gwybod bod y sefyllfa yn hachos ni lle mae'r cyfrifoldeb statudol ar awdurdodau lleol yn gyfrifol, a bod hynny'n gyfrifol hefyd am y diffyg cynnydd da ni wedi gwneud dros y 2 ddegawd diwethaf yma. Ac wedyn wrth gwrs, mae yna gyfrifoldebau eraill yn gorwedd uwchben lefel Llywodraeth Cymru ac ati. Y cwestiwn arall sydd yn dod i feddwl rwy'n wrth feddwl am diriogaethau dwysedd uwch ydy ble mae lleoliad y tiriogaethau dwysedd uwch o ran siaradwyr yn y ddwy wlad mewn perthynas ar economi ac o ran cyswllt daearyddol a'i gilydd. Dwi'n mynd i ddangos rhywbeth da chi'n gyfarwydd iawn ag o siwr o fod yma'n hyn, map o Gymru sydd ar ardaloedd lle mae dros 20% o'r boblogaeth
yn gallu, dros 2 oed yn medru'r Gymraeg, wedi lliwio mewn glas tywyll. Dwi ddim wedi rhoi lot o label ar y map yma, achos dwi'n gwybod bod ddim angen i fi yn y cyd-destun yma. A wedyn y glas gola yn cyfeirio at ardaloedd lle mae rhwng 20 a 39.4 siwr gen i o ganran o'r boblogaeth yn medru'r Gymraeg. Mae'r map yma'n seiliedig ar y map baratwyd gan brosiect Bro ar gyfer adroddiad cyntaf Comisiwn Cymunedau Cymraeg, ond fydd y rhai mwyaf craff yn eich plith yn gallu gweld bod ychydig bach yn wahanol yn yr ystyr bod y map yma yn mynd fesul 20% yn hytrach na 25% a wedyn 20%, felly fesul 20% mae'n ddrwg i ni, mae'r map yma'n mynd. Mae'r 2 linell goch, byddwch chi'n gyfarwydd iawn efo'r 2 linell goch yma hefyd, mae'r 2 linell goch yn nodi lle mae hanner poblogaeth Cymru yn byw. Felly mae hanner poblogaeth Cymru yn byw i'r de o'r llinell goch llorweddol, a mae hanner poblogaeth Cymru yn byw i'r dwyrain o'r llinell goch vertigol. Felly, dyn ni'n gweld yn fyma, dydan, mae yn yr ardaloedd lleia poblog ar y cyfan, yma'r canrannau uchaf o siaradwyr. Dwi'n ymwybodol iawn bod na rei lliwiau glas gola i'w cael yn ardal Caerdydd ac Rhondda Cynon Taf, de Rhondda Cynon Taf, a Bro Morgannwg, a bod na rhai wrth gwrs, dyn ni'n gallu gweld nhw dda iawn yn yr Wyddgrug yn fanna hefyd. Ond dyn ni'n gallu gweld bod yr ardaloedd dwysedd uwch yng Nghymru yn eitha pell oddi wrth ei gilydd. Da ni'n ymwybodol sut mae trafnidiaeth ac yn y blaen yn gweithio os ydyn ni'n edrych ar drafnidiaeth gogledd de, a da ni'n gallu gweld bod crynswth y boblogaeth yn eitha pell a ryw ystyr oddi wrth crynswth y boblogaeth lle mae'r Gymraeg ar ei mwyaf dwys. Ar y llaw arall, os da ni'n edrych ar lle mae'r ardaloedd dwysaf i poblogaeth siarad Basgeg yng Wlad y Basg, yna mi welwn ni o'r map bach yma bod nhw wedi gwasgaru, dwi'n rhoi ffin Wlad y Basg ar y map yma, sydd dipyn bach yn annoeth ohona fi, mae'n ddrwg i ni. Ond mae'r ardaloedd hynny, lle mae dwysedd y siaradwyr ar ei uchaf, wedi'w gosod yn agos iawn at ganolfanna poblog. Mae Bilbao yn fanna, felly o fewn hanner awr o deithio, mi ydych chi mewn ardal dwysedd uwch. Mae Gasteiz yma yna, Victoria Gasteiz, dych chi eto o fewn rhyw hanner awr o deithio, dych chi'n cyrraedd rhyw ardal o dwysedd uwch, mewn awr o deithio dych chi bendant yna, ac Donostia, San Sebastian, yn fanna lle o fewn llai na hanner awr o deithio, mi ydych chi mewn ardal dwysedd uwch. Ac wrth gwrs mae hynny hefyd yn golygu bod yr ardaloedd piws a gwyrdd tywyll hefyd o fewn ardal agos o ran teithio. Mae'r lliw piws yn cynrychioli ardaloedd neu cynghora cymuned neu dref lle mae yna dros 5,000 o bobl yn byw ac lle mae yna dros 70% o'r rheini yn medru siarad Basgeg. Mae'r graff yn nodi 5,000 ar gyfer y lliw piws, ond wrth gwrs mae dros 5,000 yn cynnwys, dwi di nodi just 2 tref yn fan hyn, Sarawts sydd yn agos iawn at Donosti, at San Sebastian, tref arfordirol o tua 23,000 o bobl yn byw yno, tref Glanmôr sydd â thwristiaeth uchel yn yr haf, nifer o bobl yn gyfarwydd falle efo Sarawts, a dyna wrth gwrs yw cartre Begotw o Laisola, felly mae pobl yn gwybod am Sarawts oherwydd bod Begotw yn byw yna. Yn bennaf yng Nghymru am y rheswm yna, fyddwn ni'n deud. Bermeo, wedyn hwnna ydy'r lle piws i'r gogledd ddwyrain o Bilbao ar yr arfordir eto.
tref o 2015 ac mae Asbeitia yn un o'r ardaloedd piws na sydd tua'r canol a dyna lle cynhaliwyd yr gynhadledd oedden ni'n cyfeirio ati hi yn gynharach. Felly, be da ni'n gallu deud ydy bod tiriogaethau dwysedd uwch Basgeg reit yng nghanol y wlad, a pan da ni'n meddwl am sut mae pobl yn teithio o Bilbao i Gasteis, awr yn y car ar y draffordd, o Bilbao i Donosti, rhyw awran ar y draffordd yn y car, neu ar fws hefyd, ynddo? Achos maen nhw'n gwneud buses dinas i ddinas, ddim just rhyw pentra i bentra, neu dinas i ddinas drwy stopio ym mhob pentre ag ati. Maen nhw'n gwneud rheini hefyd, ond express bus math o beth. Ac eto awran arall go dda, Donosti, Gasteis. Felly, yn y triongl yna, dyn ni'n gallu gweld bod niferoedd siaradwyr Basgeg yn byw a chanranna dwys o siaradwyr Basgeg yn byw. Felly mae'r sefyllfa'n dra gwahanol i'r ffordd da ni'n edrych ar bywyd cenedlaethol, lle mae gennym ni 4 awr a hanner o Ynys Môn i Gaerdydd ac ati. Dyn ni'n edrych ar ddosbarthiad siaradwyr Basgeg yn ôl ardal socio-ieithyddol. Dwi wedi cyfeirio at y cynnydd sydd wedi cael ei wneud dros y degawdau diwetha o ran niferoedd y siaradwyr. A mae'r graff bach yma yn dangos i ni cynnydd yna wedi digwydd. Mae'r blociau'n cynrychioli canranna. Be da ni'n gweld yn ardal 1, mae'r blocyn glas yn cyfeirio at ganran y siaradwyr Basgeg oedd yn byw mewn ardaloedd lle o na lai na 20% o'r boblogaeth yn gallu siarad Basgeg nôl yn 1991. Erbyn heddiw, mae yna ganran llawer uwch, o nifer uwch wrth gwrs, ond mae yna ganran llawer uwch yn byw mewn ardaloedd o'r fath. Yn yr ail math o ardal, sef rhwng tua 20% a 50%, mae y canran yn go debyg i beth oedd o yn 1991. Ond wrth gwrs, mae'n ganran o nifer uwch o bobl wrth gwrs, tydi. Ond wedyn, os ydyn ni'n dechrau edrych ar ardal neu zon 3 a zon 4, ardal 3 ac ardal 4, lle mae dwysedd y siaradwyr ar ei uchaf, yna mae canran y siaradwyr sy'n byw yn y math yna o ardaloedd wedi gostwng dros gyfnod o amser. Ac felly, erbyn hyn, yn yr ardaloedd hynny lle mae dros 80% yn siarad Basgeg, chydig dros rhyw 12% o'r boblogaeth sy'n siarad Basgeg sy'n byw yno. Mae hyn yn cynrychioli 85 o filoedd o bobl, sydd ddim yn ddrwg o beth, wrth gwrs, a fydden yna neb yn cwyno i gael 85 o filoedd o bobl yn byw mewn ardaloedd lle mae dros 80% yn siarad yr iaith. Ffigurau dim ond ar gyfer y gymuned awtonomaidd ydy'r rhain. Ond os be dwi wedi wneud nesaf ydy dwi wedi plotio siaradwyr Cymraeg ar yr ardaloedd yma yng Wlad y Basg yn ôl yr ardal zon 1, 2, 3 a 4. A dyma be welwn ni os edrychwn ni ar y ffigurau yn fan hyn felly. Os ydyn ni'n edrych ar faint o bobl sy'n byw mewn ardal o dros 40% yn siarad y Cymraeg yng Wlad y Basg, dyn ni'n gweld ffigwr o tua 12%, tua 85,000 o bobl yn ddrwg i ni, ond os dyn ni'n edrych ar y ffigurau cyfatebol ar gyfer Cymru, yna rhyw 2% o'n holl siaradwyr ni sy'n byw mewn ardaloedd o'r fath. Os ydyn ni'n edrych ar y pegwn arall, yna dyn ni'n gallu gweld bod o holl siaradwyr Cymraeg Cymru, mae chydig dan i hanner nhw yn byw mewn ardaloedd sydd o dan 20% ac i bob pwrpas o dan y trothwy cenedlaethol presennol sydd gennym ni. Felly, mae'n proffil ni o lle mae'n siaradwyr ni'n byw yn wahanol i'r proffil o lle mae siaradwyr yr iaith Basgeg yn byw. A cofiwch hefyd bod yn ffigurau ni yn cynnwys plant
dros 2 oed i 15 oed, lle dydy'r ffigurau Basgeg ddim yn cynnwys y bobl yna. A da ni'n gwybod hefyd bod y boblogaeth yna yn boblogaeth o ran canran sydd yn fwy Cymraeg na gweddill y grwpiau oedran. Felly, petai ni'n tynnu'r niferoedd yna allan o'r data Cymreig, mi fydda'n edrych yn wanach eto. Felly, dyna pam dwi'n meddwl hefyd bod hi'n bwysig bod ni, pan da ni'n sôn am ardaloedd dwysedd uwch, bod ni ddim yn gosod trothwyon sydd yn rhy uchel, oherwydd os ydym ni'n gosod trothwyon yn rhy uchel, da ni'n edrych ar ddau beth mewn gwirionedd, yn dydan? Da ni'n edrych am greu polisi ar gyfer nifer fechan iawn o bobl, neu da ni'n edrych ar greu polisi hefyd ar gyfer clofannau neu ynysoedd ieithyddol yn hytrach na edrych ar sut mae pobl yn byw o ddydd i ddydd dyddiau yma. A na i sôn dipyn bach mwy am hynny yn y funud wrth i fi sôn am Basgeg. Un o'r pethau sydd wedi codi yn y cyfnod diwetha yng Wlad y Basg ydy y pwyslais yma ar yr ardaloedd dwysedd uwch, ac maen nhw'n ei galw nhw yn arnas Gwneac, sef anadl leoedd o ran cyfieithiad uniongyrchol. Mae o'n seiliedig, mae'r term arnas Gwneac neu arnas Gwne yn seiliedig ar syniadaeth yr cymdeithasegydd iaith Joshua Fishman, breathing spaces oedd i derm o'n Saesneg ar gyfer hyn, ac doedd o ddim yn glir iawn yng ngwaith Fishman, a oedd o yn cyfeirio'n unig at gymdogaetha, neu a oedd o hefyd yn cyfeirio at ofoda unigol o fewn cymdogaetha lle dydy canran siaradwyr ddim mor uchel, ynde? Neu oedd o'n cyfeirio at y ddau beth. Doedd o ddim mor fanwl a hynny o ran trio gwahaniaethu yn y ffordd yna. Be oedd o'n deud oedd bod yr iaith ar ei thomen ei hun, bod hi medru anadlu, bod yr iaith ddominyddol ddim yn dominyddu yn y gyfoda neu yn y gyfoda neu yn yr anadleoedd yna. Ond mi fu yna drafodaeth gyhoeddus go fywiog yn y byd Basgeg i ofyn y cwestiwn, a'i cymdogaetha daearyddol yn unig ydy ystyr arnas Gwneac, neu ydy hefyd yn cynnwys gofoda cymdeithasol betha, tŷ tawe ac yn y blaen, mewn ardaloedd lle mae dwysedd y siaradwyr yn is. A hefyd, mae yna drafodaeth wedi bod ynglyn â beth am ofoda digidol. Ydy rheina'n cyfri fel arnas Gwneac, achos yn sicr, mi fysa nhw'n gallu cael eu cyfri fel breathing spaces, felly. A mi fu o'na drafodaeth gyhoeddus yn y cyfryngau Basgeg, mi gyfeiriodd heini rwan at y papur dyddiol Basgeg, Beria, mi fu o'na drafodaeth yn fyna, a hefyd mewn cylchgrawn neu cyfnodolyn socio-ieithyddol o'r enw BAT, Sociolinguistic Aldiscaria, mewn rhifin yn 2019, mae'n ddrwg i, yn 2019, mae'n ddrwg i ni. Felly, y canlyniad ar gyfer y drafodaeth yma oedd, dim ond cymdogaethau daearyddol da ni'n sôn amdanyn nhw wrth i ni fod yn trafod arnas Gwneac. Mis Mawrth diwetha, mi ddoth Llywodraeth Nafar a Llywodraeth Cymuned Ymreolus Gwlad y Basg ac WEMA. Mae'r sleid nesau'n rhoi chydig bach mwy o gefndir ynglyn â WEMA i ni hefyd. Mi ddoth y rhain at ei gilydd i greu dogfen oedd yn ceisio mynd i'r afel hefo diffinio beth yw ystyr arnas Gwne, cymdogaethau daearyddol, ac yn ail hefyd i geisio adolygu beth oedd yr heriau. A maen nhw'n, yn y ddogfen honno, mae dogfen fer ydy hi, yn gallu gofio'n union, ella rhyw 8 i 10 tudalen, dim yn ddwys iawn, gwbl. Ac yn y ddogfen honno, maen nhw'n amlinellu
un ar 20 o heriau mewn 7 maes gwahanol. Ac mae'n ddiddorol, wrth gwrs, bob amser edrych ar sut mae gwahanol gymdeithasau a chyfundrefna yn trefnu i byd, yn dydy. Felly maen nhw'n edrych ar sylfaen economaidd, cynllunio effaith ieithyddol ac arweinyddiaeth, effaith yn yr ystyr ardrawiad ieithyddol, cynlluniau effaith ieithyddol ag ati. Maen nhw'n edrych ar gwestiynau ynglyn â sylfaen economaidd, sut mae pobl yn byw, sut mae pobl yn gweithio, a maen nhw'n gosod pwysau neu bwyslais, mae'n ddrwg i ni, ar arweinyddiaeth yn y meysydd yna i fynd i'r afel hefo diogelu cymdogaethau daearyddol. Ymwybyddiaeth iaith i'r rhai sy'n siarad, ac i'r rhai sydd ddim yn siarad. Yn y boblogaeth yn gyffredinol, nid dim ond mewn gweithleuoedd penodol. Addysg, mae yna gynsern ynglyn â defnydd iaith Basgeg tu allan i'r stafell ddosbarth ffurfiol. Basgeg i oedolion i newid ddyfodiaid yn benodol. Gwaith a gweithleuoedd, beth yw gofynion ieithyddol ar wahanol swyddi. Gofal cymdeithasol, mae'r sector gofal cymdeithasol yn sector lle mae yna lawer iawn o bobl sydd wedi ymfudo i Wlad y Basg yn gwneud y gwaith lle nad ydy'r bobl sydd wedi haddysgu yng Wlad y Basg yn ei wneud. Ac felly mae gofal cymdeithasol yn faes penodol lle mae yna angen i gynllunio ieithyddol yn fwy bwriadus na beth sydd wedi digwydd hyd yma. Ac wedyn wrth gwrs y byd digidol a'r byd ar-lein. A'r heriau sydd yn dod yn sgil hynny. Ni sôn chydig bach yn y funud am rheina. Dwi'n cadw dipyn bach o olwg ar y cloc, ond dwi'n yn bell o'r diwedd rwan. WMA ydy'r gymdeithas sy'n cynrychioli cynghora Basgeg. Mi welson ni o'r mapiau gyna. Maen nhw'n tueddu fod yn drefi neu'n gynghora cymuned mewn ardaloedd gwledig, ond hefyd mewn ardaloedd trefol. Felly, mae'r gymdeithas yma, mi sefydlwyd hi yn 1991, reit ddim yn hir i mewn i gyfnod ymreolaeth ac ati yno. Mae'n gymdeithas sydd wedi bod yn arwain ar gynllunio ieithyddol yn yr ardaloedd dwysedd uwch. Mae'n gymdeithas sydd wedi bod yn gweithredu polisia o Basgeg yn gyntaf, gewch chi Sbeineg ar ofyn, arwyddion Basgeg yn unig mewn rhai ardaloedd ac yn y blaen. Felly mae'n gymdeithas sydd wedi bod yn weithgar dros y degawdau. Ond falle bod hi wedi dod i amlygrwydd mwy yn y cyfnod diweddar yma yn sgil y concern yma sydd wedi codi ynglyn â hyfywedd y cymunedau ieithyddol dwysedd uwch yng Wlad y Basg. Mae 120 o gynghoran aelod, 7 aelod newydd wedi dod yn 2025, a mae hynny dwi'n meddwl yn arwyddocaol ynddo ei hun. Mae aelodaeth wedi bod yn eitha sefydlog ar ôl i fi ymwreiddio felly. Felly mae dipyn bach o aelodau newydd hefyd yn arwyddocaol. Cynrychioli poblogaeth o tua 350 o filoedd o bobl, a chanran o tua 70% yn medru Basgeg yn yr ardaloedd hynny. Dwi wedi nodi fan hyn amlygrwydd ac argyfwng. Hynny ydi, mae'r gymdeithas dod i fwy o amlygrwydd rwan, a mae'r argyfwng yma hefyd wedi dod i fwy o amlygrwydd. Ac un o'r pethau sydd wedi arwain at yr amlygrwydd yma ac at yr argyfwng yma ydy gwaith doethurol a gyflawnwyd gan y dyn yma ar y sgrin yma, Wlad y Basg, oedd yn un o brif siaradwyr y gynhadledd yn Asbeitia nôl y mis Hydref, ac mae yna nifer fawr o Gymru wedi cyfarfod Wlad o ganlyniad i'r gynhadledd honno, a'i waith yn gosod rhyw fath o ddiagnosis ar dadansoddiad a diagnosis go debyg i'r hyn da ni yn ei wneud yn achos prosiect Bro, a hwnnw wedyn wedi droi yn llyfr yn dwyn y teitl optimistaidd hwnnw, deffro neu farw, esnadw ala il.
Mae WMA hefyd wedi comisiynu ymchwil pellach, a mi ai at y sleid honno rwan hefyd. Mi nathon nhw gomisiynu ymchwil pellach. Mi ddi Iniaci Wlad y Basg yn gweithio hefyd i WMA ar ôl iddo fo orffan i ddoethuriaeth ac yn ystod y cyfnod lle oedd o'n paratoi'r llyfr ag ati. Ond mi ddi Iniaci Wlad y Basg yn gweithio'n llawn amser i WMA am gyfnod go sylweddol. Dwi'n mwyn siŵr iawn yn union ydy o dal wrthi rwan ynde. Ond mi nathon nhw gomisiynu darn arall o waith, darn oedd yn mynd i fwy o gymdogaethau mewn mwy o fanylder ac yn gofyn cwestiwn ynglyn â chyrraedd dadansoddiad meintiol, ac yn yr adroddiad yma gyhoeddwyd yn 2025, dwi'n yn hollol siŵr pa fis yn union, ac oedd yr adroddiad yma yn meintioli'r argyfwng i'r gradda lle oedden nhw'n gosod taflwybr ac oedden nhw'n deud prin y bydda yna gymdogaethau dros 70% Basgeg yn bodoli erbyn 2036. Be mae WMA di wneud hefyd, cyn cyhoeddi'r adroddiad mwyaf diweddar yma, ac ers rhyw 2 blynedd erbyn hyn yn y cyfnod ar ôl y pandemig, be mae WMA wedi bod yn wneud hefo Iniaci Wlad y Basg ag eraill ydy bod yn cyflwyno'r ymchwil demo ieithyddol yma yn y cymdogaethau ar hyd a lled Gwlad y Basg i dynnu sylw at yr hyn sy'n digwydd ac i godi ymwybyddiaeth. Be mae WMA'n gofyn amdano ar hyn o bryd ydy maen nhw eisiau cynllun gweithredu, maen nhw hunan yn paratoi cynllun gweithredu i'w gyhoeddi mis yma mae o'i fod, dwi ddim yn meddwl bod wedi dod allan eto, a maen nhw eisiau gweld newid deddfwriaethol yn digwydd. A dwi'n cyrraedd yn sleid ola rwan, ynde, drwy fod yn trio gofyn y cwestiwn pam bod y basged yn cymryd gymaint o ddiddordeb rwan. Da ni'n gwybod, yndydan, o'r 60au ymlaen, bod ystyriaethau ynglyn â strwythura tu hwnt i gynllunio ieithyddol traddodiadol wedi cael effaith sylweddol ar nifer a chanran y boblogaeth sy'n siarad Cymraeg heddiw yng Nghymru, dydan. Da ni'n gwybod ynglyn â gwaith Cymdeithas yr Iaith, gwaith Gareth Miles, gwaith Cynog Dafis yng nghyfnod y 60au, a'r holl bwyslais sydd wedi bod yn y byd ymgyrchol yng Nghymru ynglyn â'r dadansoddiad cymdeithasegol yma am sefyllfa neu amgylchiadau materol macro strwythurol yr hyn sydd o'n cwmpas ni. Pam bod y Basgwyr fel petai nhw yn hwyr yn dod i'r parti yma? Wel, mae yna sawl rheswm dwi'n meddwl. Prin ydy'r newidiadau poblogaidd sydd wedi digwydd yng Wlad y Basg tan yn ddiweddar iawn. Mi fuon y newidiadau poblogaidd sylweddol yn y 40au ac yn y 50au, ond o ryw gyfnod yn y 60au ymlaen, mi oedd na sefydlogrwydd poblogaethol. Hynny di, doedd na ddim mudo sylweddol o'r tu allan i Wlad y Basg, o'r tu allan i Sbaen, o'r tu allan i Ewrop, o'r tu allan i orllewin Ewrop ac ati. Mi oedd hi'n yn boblogaeth eitha sefydlog. Ac o fewn yr amgylchiadau hynny, mi oedd cynllunio ieithyddol traddodiadol, trawsnewid addysg, trawsnewid y cyfryngau, trawsnewid presenoldeb yr iaith mewn gweinyddiaeth gyhoeddus ac yn y blaen, i gyd yn digwydd o fewn yr amodau sefydlog hwnnw. O ran i amodau gwleidyddol nhw hefyd, mi oedd i pleidleiswyr nhw ar y cyfan yn pleidleisio ar gyfer pleidiau oedd o blaid y newid cymdeithasol mawr yma o ran presenoldeb yr iaith a chynnig yr iaith yn gyfrwng dysgu ar gyfer rhan fwyaf o'r boblogaeth. Be da ni'n gweld rwan, wrth gwrs, ydy bod na fudo yn dod i Wlad y Basg o bob rhan o'r byd, o dde America yn enwedig hefyd, ac
sawl rhan arall bod cyfraddau geni wedi gostwng yn sylweddol iawn ers dechrau'r 80au ac felly bod siap o boblogaeth yn newid. Dyn ni hefyd yn gweld effaith y byd digidol. Yn yr ardaloedd Basgeg, lle mae'r teuluoedd yn siarad Basgeg, lle mae'r cymdogaethau yn siarad Basgeg, lle mae'r addysg drwy gyfrwng y Basgeg, mae plant yn dysgu Sbaeneg yn ifancach. Mae plant 5 oed, 2 oed, 4 oed yn medru siarad Sbaeneg rwan, a dim ond degawd yn ôl mae pobl yn adrodd mi oedd bobl yn 8 ac yn 9 yn dechrau siarad Sbaeneg yn iawn. Felly mae newidiadau fel yna wedi arwain at gynsern ynglyn â y rhai sy'n medru siarad Basgeg yn ei defnyddio hi yn llai aml, a'r defnydd iaith ymysg pobl ifanc yn enwedig hefyd. Ac mae'r ymchwil sydd wedi cael i'w greu a'i gyflwyno drwy Ewrebaso, drwy Siadeco ac ati. Mae'r ymchwil yma a mynd ar ymchwil i gymunedau yn sicr wedi bod yn ffactor o ran codi ymwybyddiaeth. Felly mae yna newidiadau ffordd o fyw hefyd yn does, sydd yn barel dros y cyfan, ynde? Mwy o deithio ar gyfer gweithio, mwy o deithio ar gyfer astudio, mwy o deithio ar gyfer siopa, cyrchu gwasanaethau, wrbaneiddio i bob pwrpas, ynde? Ac felly mae hein i gyd yn ffactorau sy'n dod at ei gilydd i godi'r ymwybyddiaeth bod hi'n fater o ddeffro neu farw o ran y cymdogaethau mwyaf Basgeg yng Wlad y Basg. A fi yw'r person ola i ddeud, dwi'n meddwl bod ni well, dwi'n meddwl bod Cymru'n well na Gwlad y Basg yn y mater yma. Dwi wastad yn un o'r bobl sy'n dweud, be am i ni edrych ar Wlad y Basg ag ati. Ond dwi'n meddwl yn yr achos yma, da ni wedi wynebu'r sefyllfa yma ers degawdau erbyn hyn. Ac mae nhw yn hwyr, dwi'n meddwl, yn dod i sylweddoli. Ac mae hynny ar sail i profiad nhw ar hyn sydd wedi digwydd yn eu cymdeithas nhw. Ond mae gennym nhw hefyd rhywfaint i ddysgu gennym ni yn y mater yma, achos da ni wedi gorfod rhoi llawer iawn mwy o sylw a manylder i'r pwynt na beth maen nhw wedi orfod wneud hyd yma yn anffodus, wrth gwrs, hefo cryfderu economi nhw a'n economi ni ddim yn gwneud cystal. Ond cwestiynau mawr, cwestiynau macro sydd wedi arwain at hynny. Felly dwi'n mynd i dewi rwan, a dwi'n mynd i ddiolch i chi am eich gwrandawiad, ac mi gobeithio y cawn ni gyfle i gael ambell i sylw a sgwrs bellach. A mi na i stopio rhannu sgrin, fel bod ni'n gallu gweld yn gilydd. Wel, diolch yn enfawr, Elin, am ddadansoddiad arbennig iawn yn rhoi'r gwahaniaethau a'r meysydd sy'n gyffredin i ni hefyd. Wel nawr te, mae'n siŵr dy fi bod yna gwestiynau gan nifer ohonoch chi. Tra bod chi'n meddwl, ga i ofyn un bach i ddechrau falle. I ba raddau mae'r rhaid meddwl bod modd dod ar Basgeg neu'r Gymraeg i bawb o ran niferoedd ac yn y blaen, neu a'i reitiach meddwl am lewyrch yr ieithoedd yna fel ieithoedd byw, naill ai mewn cymdogaethau neu mewn gweithgareddau a diwylliant poblogaidd. Mae yna rhyw ddoi faes ar wahân, ac os i ni falle heb lwyddo gyda niferoedd, falle bod ni'n llwyddo ar yr ochr yn bywyd diwylliannol. Oedden nhw'n gweld y ddeuoliaeth yna, neu so dwi ti'n gweld y ddwy wlad yn hynny o beth? Diolch yn fawr iawn, mae hwnna'n gwestiwn arbennig o dda, heini yma'n berthnasol iawn. Mae'r drafodaeth yna mynd yn ei blaen hefyd yng Wlad y Basg. Dwi wedi amlinellu sut mae'r pobl sydd yn gweld yr iaith fel yr iaith yn ei chadarnleoedd fel
blaenoriaeth, ac mae yna bobl sydd yn gweld nad dyma'r unig flaenoriaeth. Ac mae yna drafodaeth ynglyn â pa mor uchel ar yr agenda gwleidyddol y dyle hyn fod, ac yn amlwg mae Weman yn gwthio hwn yn gogri ar hyn o bryd, ond mae yna bobl sydd yn meddwl, wel, un ffactor ydy hyn, ac mae'n bwysig yn bod ni yn creu cyfleoedd i bobl sy'n byw mewn cymdogaethau lle mae'r canran yn is, i fedru defnyddio Basgeg gymaint ag y gallan nhw, ynde? Felly mae yna bobl sydd yn ystyried hynny. Un o'r dadleuon mae Wlad y Basg i osod yn ei ddoethuriaeth ydy dadl sydd yn deud bod yr ardaloedd dwysedd uwch yn cynhyrchu mwy o Basgeg nac y pen nac ydy'r ardaloedd eraill. Felly, mae un o'r dadleuon sydd gen fo yn fanna ydy bod yna fwy o, ddywedwn ni, lenyddiaeth, bod yna fwy o newyddiadurwyr, bod yna fwy o fandiau ac yn y blaen, bod yna fwy o gynnyrch diwylliannol y pen yn dod o'r ardaloedd yma o gymharu ag ardaloedd eraill, ynde? Ond wrth gwrs, pan mae rhywun yn stopio i feddwl am y peth, wrth gwrs bod yna fwy y pen yn mynd i ddod, oherwydd bod pobl yn mynd i fod yn ymwneud efo'i gilydd yn yr iaith, ynde? Os ydy rhywun yn meddwl ynglyn â grŵp o bobl ifanc sydd yn teimlo fel creu band, falle bod hynny'n mynd i ddod yn fwy posib mewn ardal lle maen nhw yn cymdeithasu efo'i gilydd yn yr iaith Basgeg yn barod, ynde? Felly, mae o'n trio mynd ar ddadl, dwi'n meddwl, i rei manna lle falle bod yn y marn i o leia, falle'n gorbwysleisio y cynnyrch diwylliannol sy'n gallu dod o'r ardaloedd yna. A dwi'n meddwl bod, os ydy rhywun wedyn yn dechrau gosod yr gystadleuaeth, os hoffwch chi, yn y math yna o ffordd, dwi'n yn gweld hynny yn ddeialog sydd yn neud unrhyw beth ond gwahanu, ynde? Dwi'n meddwl bod dyn ni'n ymwybodol bod gennym ni adnoddau prin, ac os ydyn ni'n edrych ar yr adnoddau sydd gennym ni ar gyfer ehangu'n system addysg ni, er enghraifft, yna dyn ni'n gwybod bod y taflwybr o ran y gweithlu addysg ddim yn mynd i fod yn ddigonol ar gyfer cyrraedd pob disgybl yng Nghymru i gael addysg cyfrwng Cymraeg. Pan ddechreuodd y Basgiaid ar y broses yma, hwnna oedd i blaenoriaeth nhw. Nid yr ardaloedd dwysedd uwch oherwydd y cwestiynau, doedd yna ddim heriau economaidd yn yr un ffordd. Felly, i ryw raddau, maen nhw wedi cael gosod i sylfaen cenedlaethol yn barod, ac felly maen nhw yn gallu gosod, os ydyn nhw isio, yr ardaloedd dwysedd uwch rwan fel blaenoriaeth, ynde? Felly, dyn ni, wrth gwrs, ddim wedi gosod yn sylfaen cenedlaethol ni eto, a felly mae gennym ni ddwy job fawr iawn i'w gwneud ar yr un pryd. A dwi'n meddwl bod y ddwy job yna'n gysylltiedig hefo'i gilydd, achos dwi ddim yn argyhoeddiedig yn bod ni'n byw mewn gêl-tochdau neu mewn ynysoedd fel sydd gen nhw yn yr Alban, oherwydd bod y cymdogaethau drws nesaf yn rhan o'r darlun. Dwi'n rhoi enghraifft, yr enghraifft dwi'n rhoi fel arfer ydy, os ydych chi'n gweithio yn Ysbyty Gwynedd a ydych chi'n byw yn Nefyn, mae'ch cyflogaeth chi yr un mor ddibynnol ar fodolaeth Ysbyty Gwynedd ac ydio i'r person sy'n byw yn Llandrillo'n Rhos a sydd yn gweithio yn Ysbyty Gwynedd ac sydd yn mynd i'r gwaith ac yn siarad Cymraeg efo'r cleifion yn Ysbyty Gwynedd. Be sydd gen nhw yn yr Alban ydy, dys gen nhw'n Llandrillo'n Rhos, dys gen nhw ddim Ysbyty Gwynedd, cwbl gen nhw di Nefyn, a di hynna yn wir yn hachos ni, ydy. Diolch yn fawr iawn, ie. Felly bod yn esbonio pam mae cymaint o enillwyr yn gobrau seneddol yn y Steddfod yn dod o Ben Llun.
Wel iawn, hoffer rhywun arall nawr te ofyn cwestiwn. Codwch y llaw neu llai Wyn o Gyfyrddin. Diolch i ti, Wyn. Sori, dyw'r sgliroedd Dylan, dyw'r symbol llaw ddim gen i. Diolch am sgwrs ddiddorol iawn. Ac ar y dechrau, wnaethoch chi sôn bod chi wedi clywed am rhai o'r ieithoedd lleiafrifol wrth ddysgu Ffrangeg yn yr ysgol. Fydden ni'n amau bod hyn yn eithriad go brin. Ac ydyw e'n rhywbeth dylen ni feddwl am bwyso yn ei gyfer yn dilyn etholiadau mis Mai, bod plant Cymru yn dysgu am leiafrifoedd ieithyddol ar draws Ewrop, lle bod ni'n meddwl bod ni'n rhywbeth anarferol yn od felly. Tas e bod plant yn gwybod am lleiafrifoedd eraill, fydden nhw'n gweld bod yna bobl eraill yn wynebu'r un sefyllfa ac yn achos Wlad y Basg efallai yn gwneud ymdrechion lew i adfer i iaith. Lle jyst nid ail bwynt yn gyflym, wedi bod yn lwcus i fynd i gynadleddau ar ieithoedd lleiafrifol, wedi cyfarfod a Crowchar a Antonella Sorace a bobl eraill sy'n ymwneud â ieithoedd lleiafrifol wedi bod yn Galicia ar daith yn yr 80au pan o'n i gyda Pydag a croesawu bobl o leiafrifodd i Gymru hefyd. Oedd yna frwdfrydedd mawr ymhlith y cyfeillion o Catalwnia a Wlad y Basg pan ddeithon nhw i Gymru diwedd yr 80au. A than y fi y wraig Iwan i'r Wlad y Basg fel rhan o'n gwyliau ni llynedd. A'r neges o'n i'n gael oedd na frwdfrydedd mawr yn dilyn marwolaeth Franco. Erbyn hyn, llai. Mae fe'r amser wedi pylu'r brwdfrydedd yn ogystal â'r heriau wnaethoch chi nodi tua diwedd eich darlith. Fyddech chi'n cytuno bod yna heriau felly yn ei wynebu nhw erbyn hyn. Diolch. Diolch yn fawr iawn am y pwyntiau yna. Gychwyn efo'r pwynt ola nesach chi. Sicr mae hwnna yn un o'r pethau fel da chi'n deud pan da chi'n siarad efo pobl yna. Pobl o'n cenedlaethau ni math o beth yn ymwybodol iawn bod rhaid cwffio dros yr iaith, ynde? A pobl o genedlaethau ifancach yn defnyddio'r iaith fel rhan o'i haddysg ac wedyn ddim yn ei defnyddio hi yn gymdeithasol yn aml. Ac wrth gwrs, mae hwnna'n codi cwestiwn yn dydi, oherwydd pan da ni'n dod â'r ffactorau yma at ei gilydd, hynny di, pan mae pobl ifanc a phlant yn enwedig yn dysgu Sbaeneg gymaint yn gynt, neu'n gymaint yn ifancach, yn 5 oed ddydwn ni, yn yr sefyllfaoedd mwyaf Basgeg posib, yna, da ni ddim yn gallu dibynnu o gwbl ar ddiffyg rhugylder mewn Sbaeneg, neu mewn Ffrangeg i ryw radda, ond yn Sbaeneg yn bennig. Da ni'n gallu dibynnu ar ddiffyg rhugylder mwyn dewis Basgeg yna dan. Da ni'n gwybod bod yr disgwrs ynglyn â dewis iaith yn disgwrs go wag ar y cyfan. Hynny di, a fel arfer, nid ni sy'n dewis pa iaith da ni'n siarad mewn sefyllfa benodol. Mae'r sefyllfa'n dewis dros da ni. Yr unig adag da ni'n dewis iaith ydy pan da ni'n dewis yn groes, ynde? Ond wrth i ni symud yn blaenau rwan, mae rhaid i siaradwyr ieithoedd lleiafrifedig fod yn mynd ati i drio dewis Basgeg mwy a mwy, ac mae rhaid i ni greu mwy a mwy o sefyllfaoedd lle Basgeg ydy'r dewis naturiol, ydy'r weithred naturiol, nid y dewis, ynde? A mae o'n gynsern bod pobl yn poeni bod na ddim, bod y cynnydd yn y niferoedd ddim wedi arwain at gynnydd yn nefnydd yr iaith. Mae pob un ystadegyn yn yr arolwg socio-ieithyddol, maen nhw'n ei chynnal, yn dangos twf. Twf yn y nifer, twf yn bob grŵp oedran ac yn y blaen, ac yn y blaen. A'r
yr unig lefydd lle mae yna ddirywiad ydy, neu aros yn fflat, ydy yr ardaloedd dwysedd uwch, faint o ganran siaradwyr sy'n byw yn nhw, a faint o defnydd mae'r siaradwyr sy'n byw yn yr ardaloedd hynny yn ei wneud o'r iaith Basgeg, a hefyd faint o defnydd iaith Basgeg sy'n yn gyffredinol. Felly mae yna fwy o siaradwyr, ond maen nhw'n siarad sy'n llai aml. Diolch, Elin. Problem neis i'w chael, fyswn i'n dweud. Ac o ran dysgu am ieithoedd eraill, o'n i'n ffodus iawn yn yr athrawon Ffrangeg ges i yn yr ysgol. Nhw'n bobl oedd yn wybodus ofnadwy. A hefyd, dwi'n meddwl, pan fyddwn ni'n edrych yn ôl o bosib ar hanes mwy diweddar yr iaith Gymraeg, dwi'n meddwl byddwn ni'n edrych ar lai o fuddsoddiad yn yr hyn oedd yn cadw pethau at ei gilydd, fel na hwnna oedd y peth, hwnna di'r peth mawr sydd wedi digwydd i ni fel cymdeithas, dwi'n meddwl. Pan o'n i'n Glan Clwyd, oedd yna 1,600 o bobl yn yr ysgol a gorwyd creuddyn wedyn a pethau'n symud yn ei blaenau yn fanna. A dwi'n meddwl, o edrych yn ôl, byddwn ni wedi disgwyl y byddwn ni fel gwlad wedi gallu symud yn blaenau yn llawer iawn cryfach o ran yr iaith. A dwi ddim yn meddwl bod ni wedi gwneud y cynnydd oeddwn ni'n sicr yn gobeithio byddwn ni'n gwneud pan o'n i yn y geiniau hwyr. Diolch, Elin. Ond dwi'n eisiau bod yn ddigalon, de? Achos peth arall ynglyn â, mae rhaid i bob cenhedlaeth gael ei hysbrydoliaeth ei hun does, a dwi'n meddwl bod hynny'n rhywbeth byddwch chi'n deud hefyd Wyn yn eich sylw chi, de? A bod efo'r ymwybyddiaeth o bod mae hon yn frwydr, mae hon yn gwffio, mae hon yn ymdrech, a mae hon yn weledigaeth gen bobl ar draws y byd. A mae yna gyfeillgarwch a solidariaeth i gael o ganlyniad i fynd i fewn i'r byd yna. A gwneud rhywbeth o werth efo'ch bywyd. Diolch, Elin. Mae'n i digwydd bod mewn cyfarfod gyda y cynnydd angenrheidiol i ni'n dal yn tir rywsut o bosib. Dylan, os yna gwestiwn? Ia, diolch yn fawr. Gai gynta, diolch o galon ti Elin, ond i'n meddwl am gyflwyniad rhagorol a pwnc hynod ddiddorol hefyd. Un o'n galwadau ni'n dyfodol yr iaith ydy gofyn i'r Llywodraeth adnabod ag adrodd ar darged benodol, sef y canran o blant yng Nghymru sy'n cael ei geni a'i magu mewn elweidydd Cymraeg, fel Cymraeg fel iaith y cartra. Oherwydd, dwi'n meddwl, yn ddelfrydol yng nghyd-destun unrhyw iaith, os ydy'n famiaith ac yn iaith y cartra, mae'r sylfeini a'r modelu iaith yn gadarnach felly na hyd yn oed trwy'r gyfundrefn addysg, dwi'n meddwl, fel pan ni'n mynd yn hun, mae rhywun yn sylwi hynny. Os dwi'n cofio'n iawn, 7% ydi o'n Nghymru sydd yn brawychus o isal. Wyt ti'n mynd digwydd gwybod be ydy'r gymhareb gyda'r ardal Fasgeg benodol yn y taleithia yna, lle? Mae'r cyfradd a trosglwyddo, reit, be sydd gennym ni drwy'r cyfrifiad ydy mi allan ni weld faint o blant 3 oed oedd yn medru'r Gymraeg yn ôl i'r rhieni. A mi fedrwn ni edrych ar faint o blant 4 oed yn medran. Pan mae plant yn 4 oed, fedrwn ni ddeud bod nhw'n taro yr system addysg i ryw raddau, ond pan maen nhw'n 2, go brin bod nhw'n taro'r system addysg, mae yna blant 3 oed, dim llawer, sy'n byw mewn aelwydydd lle nad oes na neb yn medru'r Gymraeg sy'n cael ei nodi fel siaradwyr Cymraeg yn 2 oed. Peth arall wrth gwrs am y 2 oed ydy rhan fwy o blant yn medru siarad erbyn nhw fod yn 2 oed, felly mae hwnna'n rhywbeth arall i'w gofio hefyd ydy. O ran y cyfradd a trosglwyddo, mae'r cyfradd a trosglwyddo ar gyfer teuluoedd lle mae'r
ddau riant, neu os oes dwy riant yn siarad Basgeg, yn go debyg i ganrannau Cymreig, ond maen nhw chydig bach uwch. Da ni ar rhywbeth fatha 82% yn dydan, a mae'r cyfradd yna'n uwch mewn rhai siroedd ac yn is mewn siroedd eraill. Ac wedyn, wrth i ni edrych ar gyfraddau teuluoedd lle dim ond un rhiant sydd, a bod y rhiant yna medru'r Gymraeg, da ni ar o gwmpas 50%. Mae'r gyfradd chydig bach uwch yng Wlad y Basg. Maen nhw hefyd yn gwahaniaethu yn y cyfraddau trosglwyddo o ran ydy'r siaradwr yn siaradwr sydd wedi dysgu Basgeg o'r cartre neu wedi dysgu Basgeg o'r ysgol. Ac mewn teuluoedd lle mae un rhiant o blith mwy nag un rhiant yn medru Basgeg, mae'r cyfraddau mond rhyw 10% yn uwch na y cyfraddau sydd gennym ni yng Nghymru. Felly rhyw 40% sydd gennym ni yng Nghymru, a maen nhw ar rhyw 50 rhywbeth y cant, 52 neu rhywbeth fel yna. Felly, yn y bôn, mae'r cyfraddau trosglwyddo ddim yn bell ohoni rhwng y ddwy wlad. Yng Nghymru, da ni'n gallu edrych ar y ffigurau ar lefel sirol, a da ni'n gallu gweld bod yna batrwm cyffredinol o ran canran y siaradwyr yn y sir, a pa mor uchel ydy'r canrannau trosglwyddo. Ond pan da ni'n mynd i rai cyflwyniadau teuluol mewn rhai siroedd, mae'r niferoedd yn rhy wan i roi data credadwy i ni'n dydy weithiau yn y siroedd hynny, yn y deddwyrain pell math o beth, lle mae niferoedd yn isel a chanrannau'n isel, lle fydd y Blaenau Gwent, Torfaen ac yn blaen Merthyr a fydd efo poblogaeth fach. Dyn ni'n gallu cael y data'n iawn achos bod y niferoedd yn rhy fach. Ond be da ni'n gweld, wrth gwrs, ydy bod iaith y gymdogaeth yn cyfrannu at iaith y teulu, ynde? Ac wrth gwrs, mae'n sefyll i reswm, ynddi? Da chi'n llawer mwy tebygol o siarad Cymraeg yn eich cymdogaeth, da chi'n fwy tebygol o siarad Cymraeg yn eich teulu hefyd, o bosib, tydach. Yeah. Felly, mae gennyn nhw fwy o heina o ddata, ac oherwydd bod eu niferoedd nhw chydig bach yn fwy erbyn hyn, a bod gennyn nhw jyst i 700,000 o bobl mewn tair sir, maen nhw'n gallu dadansoddi data nhw'n well na beth da ni'n gallu gwneud ar hyn o bryd yn fyna. Diolch yn fawr, Elin. Os da rhywun arall am ofyn cwestiwn? Robin, ydych chi roed sain ymlaen? Mae rhaid i ti wasgu botwm, Robin. Dyn ni ddim yn gallu dy glywed. Tria ganfod sut mae diffodd, neu diffodd. Iawn, i ni'n dy glywed i nawr. Diolch yn fawr, Robin. Diolch o galon i dyfodol am drefnu'r noson yma. Ac wrth gwrs i Elin, a'r ansoddair sydd oedd i'n meddwl i, bob amser yn gwrando ar Elin yn siarad am Wlad y Basg neu unrhyw bwnc tebyg, y trylwyredd yma. A hoffwn ni gyfeirio, Elin, at mi nes i benderfyniad yn penfys i lawr ei Gaerdydd yn dod o Uwchaled ynde, ac wrth y modd, wrth gwrs, yn siarad yn Gymraeg bob dydd pen o'n uno ac yn y blaen. A mi nes i benderfyniad Lerau Finau, oedden ni'n byw yn stryd yn Llandaf, yn stryd hardd iawn, a bydden lawer o bobl yn cerdded ar hyd y stryd yma, a wnaethon ni o'n dau benderfyniad bod ni'n siarad yn Gymraeg yn gyntaf efo pawb oedd yn pasio heibio. A mae wedi bod yn brofiad ardderchog iawn. A wedi bod yn ceisio ngorau i gael ardaloedd eraill yng Nghymru i wneud peth yna. Ond sut mae hi yng Wlad y Basg, Elin, ydy pobl yn tueddu i siarad Basg yn gyntaf hefo pobl? Ydych chi'n yn gwybod ydyn nhw'n gallu'r iaith neu beidio? Sut mae hi yno? Wel, mae yna sawl peth allai ddeud am hynny. Mae gan fod y system addysg wedi thrawsnewid yn yr gymuned ymreolus, ynde?
Yna mae pobl sy'n meddwl am y pethau yma yn gallu meddwl yn eitha hyderus os ydyn nhw'n siarad hefo person ifanc o dan 5 ar 20 oed. Da chi'n fod, mae rwy'n yn mynd cyrraedd rhyw oed lle da chi'n gallu gwahaniaethu rhwng rwy'n 5 ar 20 a rwy'n 33 oed, ynddo? Da chi'n fod, ond rwy'n sy'n edrych yn ifanc i chi, de? Mae pobl sydd yn meddwl am y pethau yma a sy'n meddwl dwi yn mynd i siarad Cymraeg, siarad Basgeg efo pawb math o beth. Mae pobl yn gallu bod yn hyderus iawn, os ydyn nhw'n siarad Basgeg efo person ifanc, mae'r person ifanc yna yn mynd i fetru i deall nhw ac ar y cyfan yn mynd i fetru ateb nhw iddyn nhw. Felly mae hwnna'n rhywbeth lle mae yna lot o ymwybyddiaeth ynglyn â hynny. Mae yna wahanol ymgyrchoedd hefyd, siaradwch Basgeg o flaen y plant. Hynny ydi, mae hwnna di anelu at deuluoedd neu oedolion sy'n yn siarad Basgeg efo'i gilydd, sy'n gwybod Basgeg ond sydd ddim yn arfer Basgeg, ond sydd wrth gwrs yn danfon i plant i ysgolion Basgeg. Felly'r syniad yma yna ydi, wel sut fedrwch chi ddisgwyl eich plant chi siarad Basgeg efo'i ffrindiau nhw, os da chi'n siarad Basgeg efo rhieni'r plant yma, da chi'n ffrindiau efo nhw. Felly, trwch siarad Basgeg o flaen y plant. Mae yna wrth gwrs hefyd Ewsgera Aldia sydd yn 11 diwrnod o siarad Basgeg a defnyddio'ch Basgeg. Felly, y sloganau yn fyna ydy'r y glust agored a'r llais byw, ynde? Felly, mi wna i wrando, mi wna i glywed, mi wna i drio deall, ella bod fi'n medru siarad, ond plis siaradwch efo fi'n Basgeg a wedyn yr llais byw. Felly mae'r rheina'n ymgyrchoedd sydd yn trio cael pobl i ddefnyddio Basgeg o ddydd i ddydd. A'r rheswm bod nhw wedi dewis 11 diwrnod ydy bod 11 yn rhif symbolaidd yn y diwylliant Basgeg, sef mae o'n fwy na nifer o fysydd sydd gennych chi ar y cyfan fel arfer, ynde? Mae gennych chi 10 bys yn does, a wedyn y rhif nesaf ydy 11. Felly mae'n golygu 11, ond mae yna ystyr llawer iddo fo yn ogystal â 11. Felly mae 11 diwrnod olynol yn rhoi sylfaen i newid patrymau o bryd i'w gilydd. Mae rai fi ddeud un stori fach, ynde? Sef yn ystod un o'r cyfnodau Ewsgera Aldia, o'n i'n digwydd bod yn Sarawt, yn y pentre Glan Môr, mae un o'r ardaloedd mwy, lle mae nifer siaradwyr a canran siaradwyr yn dod at ei gilydd ar ei uchaf. O'n i'n digwydd bod yma yna, ac o'n i mewn siop hardware yn prynu rhywbeth ar gyfer tu mewn i ryw gwpwr cegin, ond taim i fewn i hynny. Ac mi oedd yn gyfnod gwisgo'r bathodyn, ac wrth gwrs, fedrwch chi ddychmygu beth i diwedd y stori. O'n i yn y siop hardware, oedd na neb yn gwisgo bathodyn, ac o pawb yn siarad Basgeg, ynde? Felly, fel mae'r pethau yma'n gweithio hefyd. Ac mae yna bobl hefyd yn y drafodaeth yma ynglyn ag arnasgwnau ar ardaloedd dwysedd uwch, yn cyflwyno'r ddadl, wel, oes mae gennym ni ardaloedd dwysedd uwch mewn pentrefi a trefi cymharol fach, ond mae gennym ni ardaloedd o ddwysedd sydd yn cynyddu mewn maes trefi dinesig. Felly, oes na bwynt sy'n mynd i ddod lle mae'r ddwy linell yma'n dod at ei gilydd, ynde? Y rhai sydd yn gostwng, a rhai sy'n cynyddu, a be sy'n digwydd wedyn. Ydyn ni'n sôn am ardaloedd o dwf ac ardaloedd o fwy nag un cenhedlaeth yn trosglwyddo'r iaith mewn cyd-destun dinesig, ynde? A da ni wedi gweld rhywfaint o hynny'n digwydd yn amlwg o gwmpas ardal Caerdydd, ond os ydy rhywun edrych yn banwl ar demograffi'r wyddgrug a rhai rhannau penodol, ynde, Bryn Coch, mae rhywun yn gallu gweld mwy nag un genhedlaeth yn digwydd yma yna hefyd. Diolch, Elin. Mae lawer llai. Diolch yn fawr iawn. Wel, nawr dyma amser yn carlamu, a dweud y gwir, o'n i am dweud bod yr awr o sgwrs wedi diflannu fel 50 munud. Diolch yn fawr i ti. Os da un cwestiwn bach arall cyn bod ni'n dod i ben?
Os nag os wel, dim ond diolch Elin am ddod ato ni, roed amser a tharbenigedd ar Wlad y Basg a Chymru wrth hynny. A bod ni'n gallu gweld yn gilydd a gweld patrymau gwahanol a trio deall ychydig mwy ar ble ni a ble mae'r Wlad y Basg a chodi meisydd gweithredu. O, fi cael un hwnna, bus bawd i fyny hwnna. Gai ofyn cwestiwn, gai ofyn cwestiwn heini? Mater arall sydd ar ôl cael y polisïau i baraddau mae'r llywodraethau neu'r llywodraeth ni yn mynd i weithredu. I ni wedi cael 57 o argymhellion gwych gan Simon yn ei adroddiad, a fydd eraill yn yr adroddiad sydd ar ddod a tithau wedi cadeirio. Fi ond yn gobeithio ar ôl mis Mai y gwelwn ni rhywfaint o weithredu pendant i gyfeiriadau fydd o les i'r iaith. O, diolch yn fawr iawn. Gwerthfawrogi'n fawr, Elin, am ddod gyda ni i gyd wedi elwa'n fawr. Dylan, hoffet ti gyhoeddi y sgwrs nesaf sydd gyda ni? Ia, mae gyda ni cyflwyniad nesaf, mis nesaf, na iawn ni anfon negas i chi gyd fel aelodau. Huw Lewis sydd yn ddarlithydd hefyd yn y canolbarth, Brifysgol Aberystwyth, yn trafod i ba radda mae ystyriaethau o gynllunio ar gyfer y Gymraeg ac ati wedi cynnwys mewn cynlluniau cenedlaethol, rhanbarthol a seirol o ran hybu'r economi. Dyna di y pwnc trafod nesaf, felly mi fyddai'n anfon neges i chi yn benodol ar hwnnw yn y man. Diolch, Dylan. Eifion, wyt ti am weid gair fach? Wel, na, ar ôl hynny diolch i Elin wrth gwrs. Just nodi bod Gareth yn dymuno gofyn cwestiwn cyn bod ni'n cloi. Mae'n fynd â fi, heb weld i... Sori, ar ôl i ti dod â pethau i'w derfyn heini, ond o'n i'n methu ffindio'n law yma i godi. So, gai ofyn yn fer i ti, Elin, mae'n byr debyg gwirach bydd na newid llywodraeth yng Nghymru eleni am y tro cyntaf. Ac tas y ti yn ymgynghori'r llywodraeth newydd, pa bethau, wedyn ni 3 peth, gallwn ni ddysgu, gallwn nhw ddysgu a blaenoriaethu o Wlad y Basg o ran polisïau iaith bydd yn cael yr effaith mwyaf yn ystod y Senedd nesaf. Reit, wel 3 pheth. O'n i'n gobeithio falle fyswn ni'n cael 57 o argymhellion fel sydd yn yr adroddiad cyntaf, ond falle chai ddim 57. Fyr iawn, de. A dwi'n gwybod, Gareth, wyt ti'n gyfarwydd iawn â Wlad y Basg, a gai ddeud hefyd bod Gareth yn arbennig o dda yn ieithyddol efo Basgeg hefyd, felly mae hynny'n wych iawn o beth. Dwi'n meddwl bod byd addysg yn bwysig iawn, yn dydi? Dwi'n meddwl bod ni'n ymwybodol y dylen ni fod wedi gallu gwneud llawer iawn mwy o gynnydd. Mae'r ddeddf newydd yn gosod, nid yn berffaith, nid heb i gwendida, nid heb chwaith i beirniaid, ond mae'n gosod trywydd ddyle fod wedi osod 20 mlynedd yn ôl. Oedden ni mewn sefyllfa lle oedd gennym ni ddim oedd gennym ni prin, oedd gennym ni ddatganoli 5 mlynedd ar 20 yn ôl, yn te. Felly, mae angen sicrhau bod addysg yn cyrraedd disgyblion Cymru ar hyn o bryd. Dydy o'm yn ddewis teg, na di. Ydych chi'n mynd awr a chwarter ar y bus, neu ydych chi'n cerdded rownd y gornel? Dwi'n ddim yn ddewis i neb, na di. Yr ail beth dwi'n meddwl ydy, mwyn creu newid cymdeithasol go iawn, mae rhaid buddsoddi. Does na ddim ffordd o osgoi'r cwestiwn yna. Dwi'n meddwl bod efo'n ymarferiad diddorol iawn i rwy'n edrych ar y gyllideb oedd yn mynd i fewn i'r Gymraeg, ella yn y flwyddyn 2000, ac yn edrych ar faint o gyllideb oedd yn mynd i fewn i'r byd darlledu yn y cyfnod yna, faint o gyllideb oedd yn mynd i fewn i'r cyngor llyfrau yn y cyfnod yna, faint o gyllideb oedd yn mynd i fewn i weithgaredda drwy awdurdodau lleol y gallen nhw fod wedi bod yn lawer iawn mwy Cymraeg yn y cyfnod yna. Da ni wedi gweld buddsoddiad yn gwasanaethau cyhoeddus ni yn cael ei dorri yn sylweddol iawn o 2008-2010 ymlaen.
A da ni'n gwybod bod y Gymraeg wedi colli mwy na'i siar o'r buddsoddiad yna. Da ni'n gwybod petai ni hefo y consensws gwleidyddol sydd gennym ni heddiw ar gyfer y Gymraeg, ond bod gennym ni gyllideb 5 mlynedd ar 20 yn ôl, neu 20 mlynedd yn ôl, a byddwn ni'n gallu gwneud llawer iawn gwell. Mae pobl yn cofio'r dyddiau doedd pan oedd sioe cyw yn mynd dros y lle i gyd, a rwan da chi'n lwcus i gael un o deithio 40 milltir ynde. Felly mae'r math o doriadau i'r gyllideb, i'r sector cyhoeddus wedi bod yn gwbl andwyol i'r Gymraeg, a dwi'n meddwl bod rhaid gosod cyllideb yn ôl yn ei lle mwyn mynd yr afel, hefo cael y newid gwleidyddol a'r newid ieithyddol da ni eisiau. Da ni angen buddsoddi yn celfyddyda, da ni angen buddsoddi yn gwasanaethau hamddennu, da ni angen dod ar Gymraeg i ganol chwaraeon ac yn y blaen. Felly mae'n bosib gwneud yr cynllunio ieithyddol yna hefo'r gyllideb briodol. O ran trydydd peth, yna byddwn ni'n meddwl bod eisiau i ni gyd fel cenedl i gymryd y cyfrifoldeb ar gyfer hyn. Achos dio ddim yn fater i ni rwan, a deud y gwir, da ni o gwmpas y sgrin, da ni wedi gwneud yn dewisiadau ar gyfer yn bywydau. Yndo, da ni'n gwybod hefyd un cyfle sy'na efo'r planed, un cyfle sy'na efo'r iaith. Ac mae'n gyfrifoldeb arna ni, be bynnag ydy'n barn wleidyddol ni am Gymraeg, nid yn dewis ni dio erbyn hyn, ond dewis cenedlaethau i ddod. Ac os nad ydyn ni'n gofalu am y Gymraeg rwan, fe ganddyn nhw ddim dewis, a nid yn hawl ni ydy tynnu'r dewis yna ddi arnyn nhw. Felly rhywbeth, y trydydd peth yn gorfod bod yn rhyw ddarlun mawr gwleidyddol sy'n dod a phopeth at ei gilydd. Mewn 57 o argymhellion. Diolch. Newn ni benodi dyn weinidog diwylliant ac economi ac iaith. Gyfniau'r ar un a piorwer fi sicrhau bod dylanwad ydi hwnna. A diolch yn fawr iawn i ti am roi'r noson ac i ni gyd wedi elwa'n fawr a dysgu llawer ac bob dymuniad da i ti gyda dy waith yn y dyfodol yng Nghymru ac yng Wlad y Basg a Ewrop. Diolch yn fawr iawn i ti, Elin. Diolch, mae'n yn bleser cael bod efo chi. Mae'n hyfryd gweld wyneba cyfarwydd. Ysger ysgas co. Esger i gas co, arferchog. Iawn, wel nos da a diolch i chi gyd am fod yma heno gwerthfawrogi. Pob wyl i chi. Diolch yn fawr.